Республикӑри онкологи диспансерӗнче чире генетика шайӗнче тупма пултараҫҫӗ. Хальхи лаборатори мӗнле шыҫӑ аталанма пултарассине тӗп хуларах тӗпчеме май парать. Ку диагностикӑна йӑхра ракпа чирленисем пулсан тума сӗнеҫҫӗ. Молекула шайӗнче ирттерекен тӗпчев генсенче мӗнле те пулин амак пулнине асӑрхама пулӑшать. Кунта хӗрарӑмсене те, арҫынсене те хапӑлласа йышӑнаҫҫӗ. Чылай чухне вара пациентсем тухтӑр патне чир шала кайсан ҫеҫ пыраҫҫӗ. Ку таранччен генетика тӗпчевӗ ирттерме анализсене ытти региона ӑсатнӑ. Малашне ку ӗҫе республикӑри врачсемех тӑвӗҫ. Ҫакӑ Чӑваш Енри медицина ҫӗнӗ шая ҫӗкленнине пӗлтерет. Виҫӗ направленипе ӗҫлет ку пирӗн. Пӗр направлени вӑл наследственнӑй чирсене малтанах курса калама пултарать. Тепӗр направлени онкологи чирӗсене клеткӑсем уровеньте уже эпир пӗлме пултаратпӑр. И вӑхӑтра пирӗн малалла тухтӑрсем ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Ну и ку иккӗшӗ хыҫҫӑн эмелӗсене, лекарствӑсене мӗнле лекарствӑсемпе лечить тумаллине тата вӑйлӑрах та пулӑшать. Ҫӗнӗ лаборатори онкологи диспансерӗн диагностика корпусӗн иккӗмӗш хутӗнче вырнаҫнӑ. Ҫак кунсенче вӑл юсав хыҫҫӑн уҫӑлчӗ. Кунта халӗ йӑлтах пациентсене меллӗ пултӑр тесе тунӑ. Ҫул кӑтартакан тӗрлӗ тӗслӗ паллӑсем администраторсем те ыйтусене хуравлама хатӗр.